السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الفاتحة. Dimulakan majlis dengan membaca A'udzubillah, Bismillah, syukur, kalimah syukur, dan disudahi dengan surat Al-Fatihah yang menunjuk satu makna yang merangkumi, mencakupi, memenuhi maksud, tujuan apa saja yang kita dapati kita berbuat. Apa saja yang kita dapati kita berbuat, yang penting terpenting dalam berbuat terang, jelas, nyata, itu bagian niat. Yang kedua, bersih, tidak bercampur dalam perbuatan kita, itu bagian ikhlas. Yang ketiga, kesatuan dan keselarasan, itu bagian sidq. Jadi dasar kita berbuat sesuatu yang kita buat dibina perbuatan kita, yakni pikiran kita, perasaan kita, dan perbuatan, yakni kata dan buat kita. Jadi disebut manusia. Jadi terlepas diri manusia itu tiga sudut: pemikirannya, perasaannya, kata buatnya. Maju, jaya, cemerlang diri kita ialah membina tiga sudut itu. Bila sebut Isra wal Mi'raj, ini perjalanan Nabi mendepani itu masa tahun yang sedih, mendepani tiga peristiwa yang kita sudah paham: kehilangan Abu Talib, Sayyidah Khadijah, dan peristiwa yang berlaku di Taif. Maka tiga keadaan ini yang berlaku, maka berlakulah peristiwa Isra wal Mi'raj. Maka dengan berlakunya peristiwa Isra wal Mi'raj ini dikuat kukuh, jadi bersatu teguh, kuat kukuh daripada keadaan lemah lumpuh, bercerai roboh, lemah lumpuh, naik satu keadaan bersatu teguh, kuat kukuh. Sebab manusia ini bila mendepani peristiwa apa juga, sebagai manusia biasa macam kita ini, khasnya tentulah kita mengalami, merasai dua hal tadi. Sama ada hal yang menaikkan kita atau hal yang menurunkan kita. Dua hal yang sentiasa bersilih ganti dalam kata buat kita, yang diikuti daripada kata buat itu berhubung rapat dengan rasa kita, dan rasa itu berhubung rapat dengan pikiran kita. Jadi bila berlaku sesuatu yang berlaku dalam apa juga yang berlaku, dua yang berlawanan itu, susah, senang, sakit, sehat, suka, duka,
puji, keji, sokong, bangkang. Yang berlaku itu peristiwa yang khasnya kalau kita sebut Isra wal Mi'raj, sesuatu berlaku. Dengan sesuatu berlaku itu berlakulah sesuatu yang lebih besar dan hebat. Dan berlaku sesuatu yang besar hebat yang kita kaitkan dengan Isra wal Mi'raj mempengaruhi peristiwa itu sampai sekarang. Keberadaan ada kita, ada dalam masjid yang kita kata salat sembahyang itu kait rapatnya dengan Isra wal Mi'raj. Diangkat, ditarik sesuatu, diberi sesuatu. Ini merupakan sunnatullah, keadaan kita dalam hidup ini. Ada masa diberi, ada masa ditarik apa yang diberi. Maka dua hal ini tidak lain melainkan supaya kita sampai kepada yang terbaik. Yang terbaik bagi diri kita sebelum pejam mata. Maka untuk mengeluarkan yang terbaik dalam diri kita sebelum pejam mata, mesti ada sesuatu berlaku. Sesuatu berlaku itu amnya tidak terkeluar daripada dua sudut, baik buruk, puji keji, manis pahit. Maka nak menangani dua keadaan ini yang kita kata peristiwa. Kalau cerita Isra wal Mi'raj itu diangkat Nabi daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa, terus naik ke atas, naik pun jumpa pula Nabi-Nabi. Ya, itu mengisyaratkan berlaku sesuatu, maka dengan apa yang berlaku itu tersentuh hati sanubari. Dengan sentuhan itu berlaku satu perkara yang lebih, supaya keadaan yang berlaku itu berlakunya peningkatan, pertambahan, pendekatan qarib bukan ba'id. Itu yang ditunjuk oleh Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kebanyakan kita bila berlaku sesuatu yang berlaku dalam kehidupan, sama ada baik ataupun buruk, sama ada puji ataupun keji, sama ada manis ataupun pahit, maka kita dapati diri kita dalam yang berlaku itu, kebanyakan kita masih mundur, gagal, malang, bukan membawa kepada maju, jaya, cemerlang. Maqasid asalnya peristiwa, kisah-kisah yang berlaku. Sebab hidup ini memang pusat dan tegahnya kisah, cerita. Maka dalam cerita itu tidak terkeluar daripada dua karakter tadi, ma'rifatai ini, mendepani dua keadaan, dua kesedaran, supaya kita sampai kepada ma'rifah. Jadi kenyataan kita ihdaru ma'rifataini liyastathmira minhuma ma'rifatan salisatan. Keadaan ada kita dalam detik saat ini mendepani dua keadaan. Dengan dua keadaan itu kita nak pastikan didik bentuk jorak bendung hala tuju diri kita, yakni fikir, rasa, kata, buat kita yang dipengaruhi oleh ilmu. Pada fikir tadilah, bila sebut fikir itu mana ilmu. Wal gharadu min at-tafakkuri ay yahsulal ilmu fi qalbihi. Maqasid, tujuan, gharad daripada berfikir itu supaya hasil ilmu dalam hati. Fayujibu dzalika halan wa fi'lan. Yang dengan demikian ada ilmu itu timbullah dalam hati, sabit dalam hati itu hal dan perbuatan. Jadi ilmu mencetuskan hal, hal mencetuskan amal. Yang mana kita terjemahkan tadi, hakikat manusia insan itu dia fikir, dia rasa, kata, buat. Kalau bahasa kitabnya yang fasihnya ilmu hal amal. Kita berada di masjid ini tak terkeluar daripada tiga keadaan itu.
Cuma nak memastikan pegangan pusatan tumpuan dengan lama masa, pusatan tumpuan hal kita, ilmu kita, amal tidak terkeluar daripada kenyataan kebenaran. Itu sukar. Yang benar, yang mudahnya pada zahir ada dalam masjid, tapi di dalam hal itu hanyut, tidak tertegak di dalam itu, mudah hanyut. Ya, sebab apabila kita berhubung hawas kita, panca indera kita dengan alam yang nampak ini, maka pandangan pada yang nampak itu membatalkan usul asal bagi pandangan yang nampak itu. Yani hakikat bagi tauhid tadi tidak hidup, tidak cukup kuat nur tauhid itu. Bila tidak cukup kuat nur tauhid, maka bila mata memandang, telinga mendengar, maka tidak sampai kebesaran tadi, tak sampai kepada maqasid hal peristiwa yang berlaku. Bila kalau sampai maksud hal peristiwa yang berlaku itu, kita akan dapati diri kita setiap detik saat sentiasa naik. Naik itu berlaku mi'raj lah. Masing-masing kadar had bagi manusia itu. Ya, di mana mi'rajnya? Naiknya ke mana? Adakah naiknya itu yang mufakat dengan waqi', ataupun naik juga tapi mukhalafah bagi waqi'? Jadi kita tak maulah. Maka di situ berkehendak kepada ikhtiari. Ikhtiari itu guna pakai apa yang diberikan kepada insan itu, pilihnya kemana hala tuju pilihnya. Maka tak dapat dia pilih dengan tepat, melainkan terang jelas nyata, bersih tidak bercampur, kesatuan dan keselarasan. Kalau sesuatu tidak terang jelas nyata, maka tidak jadi niat. Niat timbul daripada sesuatu pengetahuan yang diterangkan. Melalui pengetahuan itu jadi terang, jelas dan nyata. Itu apa juga kita saksikan, kebenaran nafsul amri mufakat dengan waqi', teranglah. Tapi kalau tidak mufakat dengan nafsul amri, walaupun ilmu, dia panggil murakab. Yang dikatakan ilmu ma'rifah itu pengetahuan menepati apa yang kita tahu, mutabiqul haq. Kalau mutabiqul batil, walaupun ilmu, tidak dibilang ilmu yang mukhalafah, yang salah, dia panggil jahil murakab, jahil basit pula. Yang kata ma'rifah ilmu itu mesti ada ciri berbetulan dengan sebenarnya. Jadi perhimpunan kita memperingatkan diri, masjid tempat kita berhimpun, di luar, di dalam, di mana saja kita pergi. Ingat, peringat, ingat, sehingga ingat yang kita peringat jadi ingat yang mufakat dengan waqi'. Setiap kata diri manusia itu ingat. Ingat itu jadi dari apa? Apa yang kita peringat. Ingat jadi ingat apa yang kita peringat pada ingat. Apa yang kita peringat pada ingat, kalau mufakat dengan nafsul amri, itu mufakat dengan waqi'. Bila mufakat dengan waqi', pastilah apa saja yang kita pandang itu membawa kepada hudur yang bertambah. Nah, di sini kita dapat terang, pikir, rasa, kata buat manusia itu sama ada mencetuskan hadir ingat tumpu, atau pikir, rasa, kata buat manusia mencetuskan waflah, lupa dan lain-lain. Peristiwa Isra wal Mi'raj yang kita dapat belajar apa yang berlaku itu, cetusan yang berlaku membawa kepada bertambah hadir. Sebab penghujungnya as-salat, sembahyang. Hakikat sembahyang itu pastilah bukan waflah. Wa aqimis salata li dzikri. Dirikan sembahyang itu li dzikri, supaya
ada sebab musabab yang kita buat pada zahir, mendirikan sembahyang yang zahir, diharap sembahyang yang batin itu tertegak. Kalau tidak tertegak yang batin itu, zahir sekadar zahir lah, tak dapat lagi lah. Tujuan kita buat apa juga, kita nak tercapai, nak dapat apa tujuan buat itu. Kalau kita buat, tapi tujuan yang kita buat tidak dapat, bila tidak dapat, kosong di dalam itu. Pada zahirnya kita buat. Jadi kita nak kata tak buat, tak boleh, dia memang buat, memang dia sembahyang. Tapi hakikat bagi sembahyang itu, tujuan maqasid bagi sembahyang itu tidak tercapai. Bila tidak tercapai, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, maka amal itu membawa kepada malalun, kaslun, futurun, 3 penyakit yang timbul yang kita belajar dalam kitab-kitab. Malal jadi jemu, kaslun jadi malas, futurun jadi letih lesu. Lagi beramal, yang timbul hasil bagi amal itu jadi letih, hasil bagi amal itu jadi malas, hasil bagi amal itu jadi jemu lantaran benda yang sama kita buat tapi hasil tak ada, maka tak dapat tidak tegak lurus 2 kaki insan yang didedahkan pada ilmu pengetahuan yang nafi', tegak lurus 2 kakinya, membetuli dirinya setiap detik saat sewaktu dia berada dalam detik saat. Al-insan sa'ah, ya, insan itu sa'ah, dan jadikanlah sa'ah itu ta'ah. Insan berada dalam sa'ah, dengan sa'ah itu jadilah 1 minit. Kalau 60 saat 1 minit, 1 minit kita himpun lagi jadi 1 jam, 1 jam kita himpun jadi 1 hari, hari kita himpun jadi minggu, minggu kita himpun jadi bulan, bulan tahun, seterusnya. Tapi semuanya itu bermula daripada saat. Dapat kita menghargai saat, maka dapatlah kita menghargai 1 jam. Gagal menghargai 1 saat, gagallah menghargai 1 jam. Pada pandangan perkiraan, kalau 1 saat, 1 detik itu sedikit ke banyak? Tentulah dikatakan sedikit sangat, 1 saat nak buat apa, ya. Tapi titik tolak penghargaan, qimah, harga nilai mutu bagi mereka yang sudah sampai pada kesedaran Isra wal Mi'raj, yakni sudah ada mi'rajnya, kesedarannya, naik kesedaran pada tahap yaqazah, dukhulun fi hadrati rabbi wa tanabbuhun lima yurdihi, masuk dia pada hadrat Tuhannya, dukhulun fi hadrati rabbi wa tanabbuhun lima yurdihi, dan menegakkan apa saja yang dituntut bagi keridaan Tuhan, itulah dia bersedia untuk menegakkannya. Masuk dia kepada hadrat Tuhan itu daripada sudut penyaksian dia pada setiap detik saat, menyaksi af'alnya, asma'nya, sifatnya, dan terus sampai pada zat tempat zikir. Fikir pada af'al, fikir pada asma', fikir pada sifat. Zat bukan tempat fikir, zat tempat zikir. Sedangkan sifat, asma', af'al tidak bercerai dengan zat. Lagi fikir, lagi zikirlah. Tapi kalau lagi fikir, tidak ada zikir, mana terlepas maksud fikir itu. Nah, hakikat tafakur yang bila satu orang sampai pada tafakurnya, lagi dia tafakur, lagi timbul tadzakur, lagi tadzakur, lagi timbul tasyakur. Kalau orang tidak dapat kenyataan kesedaran Mi'raj, pemikirannya tidak ada tadzakur,
Lagi dia pikir, lagi taghaful. Taghaful mana ghaflah, lalai. Lagi lalai, masuklah dia kepada takafur, bukan tasyakur. Jadi tujuan kita berhimpun demi perhimpunan lagi berhimpun. Kita keluar pada majlis perhimpunan ini, mungkin pergi berhimpun dengan keluarga pula. Kalau tak dengan keluarga, berhimpun di kedai kopi pula, minum teh tarik, roti banjir, berhimpun juga. Ya, kalau tak berhimpun di situ, pasti kita berada di dunia ini memang tempat berhimpun. Cuma tidak terasa perhimpunan itu kalau tidak dipanggil semua berhimpun. Ini tempat perhimpunan. Allah himpun kita di alam dunia ini sebelum dihimpunkan alam mahsyar nanti. Bagi mereka yang sudah sedar hakikat Isra Mi'raj, mendepani amnya keseluruhan kehidupan ini, ada susah, senang, sakit, sihat, suka, duka, baik, buruk, puji, keji, manis, pahit, ini impact yang berlaku itu. Adakah berlaku pada kita pendekatan qarib ataupun ba'id? Adakah berlaku kita bertambah kuat dengan hudur hakikat salat, hakikat sembahyang setinggi-tinggi, seatas-atas perbuatan amal ibadah, tak dapat ditandingi dengan amal ibadah as-salat setelah syahadah. Sebab itu bila tidur anak Adam, mengikatlah syaitan akan anak Adam itu dengan 3 ikatan. Maka dilepaskan 3 ikatan itu dengan pertamanya bila dia sedar ada hudur dalam hatinya, ada ingat dalam hatinya. Ya, maka hadir ingat dalam hati itu menyebabkan dia membaca doa, menyebut zikir. Itu pertama. Ini isyari daripada ilmu tauhid. Orang yang ada hakikat tauhid, hatinya zikir. Kenapa? Kita terangkan tadi. Bila kita bahas ilmu tauhid, bahas tentang apa tauhid itu? Maudhu' perbahasan ilmu tauhid pada 4. Zatnya, sifatnya, asma'nya, dan af'alnya. Bukan begitu? Walaupun kalau tak bahas ilmu tauhid pada sudut 4 itu, bila sebut pikir manusia, bolehkah satu orang berfikir terkeluar daripada 4 itu? Tiap yang ada di depan kita, di belakang, kanan, kiri, apa juga yang ada, ya, hatta tasbih yang ada pada tangan kita ini, ada zat tasbih, ada sifat tasbih, ada namanya tasbih, dan ada af'alnya, fungsi tasbih. Ada tak ada 4 itu? Meja ini ada tak ada 4 itu? Tengok meja itu. Tengok di mana? Nak tengok di mana? Tengok meja. Bila kita kata tengok, pandanglah meja itu khitabnya kepada zat. Pada zat yang ada. Zat itu kita nak tunjuk tak boleh. Ini sifat. Nah, ini keberadaan ada zat ini, ada sesuatu yang tidak tercapai pada penyaksian. Cuma pada zihin, pada pikiran kita, kita yakin memang ada. Macam lihat pada alam dunia. Tengok di mana? Ingat masa dulu kita balik dari London, bawa anak datang sini. Kita nak pergi Malaysia. Turun ditanya kita, where is Malaysia? Where? Macam tu. Nak tunjuk ke mana? Kanak-kanak ni kadang guru besar dia orang, Syekh besar. Kita bertepik yang nak tunjuk. Kita where? Mana Malaysia? Where? Dia nak tengok sebiji gitu. Ya, kita nak terang pada dia. Nak terang zat ini, dia tak boleh faham sebab akal dia tak sampai. Kanak-kanak, where? Dia nak tengok macam dia tengok barang-barang dia. Kita pun itu mana? Kita pergi Kelantan, Kelantan. Dia dengan Kelantan, kata Kelantan. Kelantan.
Clown bukan bahasa English. Clown Town dia apa? Clown dia tempat budak-budak main. Oh, Clown Town, yes. Dia pun tasawur pada pikirannya Malaysia tempat bermain. Ya. Jadi kita itu mana menunjukkan akal pikiran bila dia pandang sesuatu, sudut kemampuan untuk menyaksikan sesuatu secara terus menerus ada terhad. Umpama zat tak tercapai akal itu, cuma pada zihin dia ada benda itu. Tapi satu yang ada tidak sampai pada tahap penyaksian. Dapat kita pinpoint, dapat kita tunjuk ini dia, tak ada. Yang kita tunjuk sifat. Ya. Kemudian itu apa fungsi meja ini? Itu af'al lah. Kalau meja ini tidak berfungsi, pastilah ahli jawatan kuasa masjidnya akan letak dia di luar, di scrap sana, sebab tidak berfungsi. Jadi setiap apa juga kita pandang, pasti pandangan pikiran kita tidak dapat keluar daripada wilayah zat sifat asma af'al. Dan zat sifat asma af'al ini sama ada zat sifat asma af'al makhluk ataupun zat sifat asma af'al khaliq. Bila kita bahas tentang tauhid, pertama-tama Isra wal Mi'raj disebutkan hakikat tauhid. Apa tu Imam baca tadi ayat subhana, itu isyari lah itu menunjuk pada hakikat bagi Isra wal Mi'raj ini, kuat kukuh kenyataan af'alnya, kuat kukuh kenyataan asma'nya, sifatnya, dan keberadaan dia yang sebenar-benar ada, mendepani segala yang ada. Tidak boleh ada melainkan dengan dia. Ada juga, tapi ada yang bergantung dengan dia, bukan ada yang berdiri dengan sendiri, bahkan ada yang berdiri dengan lainnya. Kalau ada berdiri dengan yang lainnya, kalau mata itu memandang dengan makna itu, pasti jadi hadir hati itu. Ada muqaranah pada pandangan. Sebab itu dalam ayat akhir itu apa dua nama sifat Tuhan diterangkan situ. Innahu sami'un basir. Maknanya dengar, pandang. Dengar, pandang. Kita dengar sekarang ni dengar apa? Kalam. Jadi hakikat Isra wal Mi'raj ini orang dapat, telinganya akan mendengar kalam Allah yang qadim, mendepani kalam yang hadis. Walaupun pada zahirnya makhluk berkata-kata, tapi kalam makhluk itu, yakni keberadaan diri makhluk itu cermin bagi adanya Khaliq. Kalau begitu, berlaku atau tidak hakikat salah tadi, hudur? Berlakulah. Jadi Isra cerita satu sudut, tapi nak menghayati setiap detik saat ada kita dalam Isra wal Mi'raj, itu dikehendaki. Bukan cerita ilmu kita baca pada awal Nabi berjalan naik habis. Apa kaitan dengan keadaan saat? Perhubungan yang kita baca, yang kita faham, yang kita ingat, riwayah, dirayah, riayah, baca, faham, ingat, itu menjadi tunggak dasar keberadaan mukmin. Tunggak keberadaan masjid tidak terlepas ada masjid, tempat sujud itu. Dibina tempat sujud itu di atas riwayah, dirayah, riayah. Bila sebut riwayah, mana baca. Riwayah, dirayah, faham. Riayah, ingat. Jadi kita ini dasar ada kita sama ada maju jaya cemerlang atau mundur gagal malang. Ada kita itu ada hal keadaan Mi'raj. As-salah Mi'rajul mu'min. Hadir ingat tumpu itu sebahagian secepis daripada Mi'raj. Ya, berlakunya Mi'raj pada mukmin itu sebab kuat tambatan hadirnya. Sebab apa hadirnya? Sebab bila dia pandang apa juga, dia dengar apa juga, yang dapat dia pandang sesuatu yang dia pandang. Sebelum pandang itu, mendahului pandang itu pendengaran. Kalau satu orang tidak dengar penerangan ini apa, dia tak tahu langsung itu apa. Kalau kita tunjuk pada dia,
Pasti dia nampak benda itu, tapi dia tahu apa benda itu? Tak tahu. Jadi pandangan ini mendahului pendengaran. Sebab itu innahu sami' dulu, basir, dengar itu dekat dengan ilmu. Jadi telinga mendengar, akal berfikir apa yang didengar oleh telinga, kalam tadi. Jadi kalamullah, kalam Rasul, kalam ulama. Bila telinga mendengar ada kaitan dengan huruf kalimat ayat. Himpunkan huruf jadi kalimat, himpunkan kalimat itu jadi ayat, himpunkan ayat itu jadi kalam. Ya, kita sentiasa Tun Syekh berkata, kita pun berkata di dalam jemaah, apa Tun Syekh ini kata, berbunyi juga kalam itu. Ya, kalam bertemu kalam. Ya, kalau kalam itu bermufakat dengan kepahamannya mungkin dia terima, tapi kalau nampak lain sikit tak paham, reject, tolak. Ya, jadi manusia ini kalam akhirnya. Tapi kalam itu adakah kalam huruf kalimat ayat yang membawa kita qari atau baik, dekat atau jauh? Adakah kalam kita huruf kalimat ayat yang berbunyi di dalam itu membawa kita bertambah segar, lagi kita pikir lagi cerdas akalnya, lagi cerdas akalnya, lagi segar rohnya, lagi segar rohnya, lagi cekap perkataan perbuatan pegahnya. Nah, jadi insan yang tidak keluar daripada lubuk tiga, pikirannya tidak keluar lubuk tauhid, perasaannya tidak keluar lubuk tasawuf, perkataan perbuatannya tidak keluar sama sekali, dia berlubuk pegah. Isra wal Mi'raj, kurang dapatlah itu. Tidak dia baca Isra, dia tak jadi apa juga, sebab dia tidak nampak hubung kait Isra wal Mi'raj. Terus setiap detik saat itu, sebab peristiwa yang besar berlaku itu berkait rapat dengan afalnya yang luar biasa, yang dipilih hanya Rasul. Bertemu pada langit pertama Nabi Allah Adam alaihissalam, bertemu langit kedua itu dengan siapa? Isa dan Yahya. Sampai langit ketiga Yusuf alaihissalam, keempat Idris, kelima Harun, keenam Musa, ketujuh sampailah Nabi Allah Ibrahim. Apa pula pesan Nabi Allah Ibrahim itu? Astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, huwallahu akbar. Baca, ditambah oleh ulama, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil syakirin wal hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan diikuti dengan doa syukur, Allahumma ja'alna minasyakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minasyakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minasyakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Sebab hakikat bagi keseluruhan Isra wal Mi'raj itu nak angkat kita kepada tahap syukur yang paling tinggi. Maka dikaitkan syukur yang tinggi itu dengan salah, dan salah itu dihubung rapat dengan zikir, dan zikir itu berhubung dengan sekurang-kurang zikir astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil syakirin wal hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu sekurang-kurang zikir, jangan tinggal. Sebab kata Nabi Ibrahim, tanah di sana subur. Kata ulama, hukama, bila satu orang membaca zikir tadi, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil syakirin wal hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maka
tanah sana subur. Zikir itu bila satu orang baca, tubuh ini bersifat tanah, maka tanah dalam tubuh itu akan menjadi subur. Bila subur tanah pada tubuh itu, maka jadilah terbuka selera manusia itu untuk berzikir, beramal, beribadah. Itu rahasia. Itu yang lu baca. Astagfirullah, subhanallah. Siapa yang baca itu, dia mula naik kilang gemilang, geseran cahaya yang pada tubuh itu ada satu kaitan dengan tasbih tadi. Itu dia panggil tasbih baqiyatus salihat. Ya, itu amalan itu orang tua dulu kalau buat waktu kita mengaji pondok. Dia tidak lepas sembahyang itu, dia tak lepas kurang-kurangnya baca sekali lah. Ya. Amal baqiyatus salihat. Ya, dipanggil amalan baqiyatus salihat itu. Astagfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil syakirin wal hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu kira satu. Baca kurang-kurangnya 10 kali. InsyaAllah tubuh kita mula nak keluar tarikan surga. Sebab kalau di sana Nabi Ibrahim kata tanahnya subur, baca tasbih itu isyarat. Kalau tanah sana subur, tanah sini tak subur, tak ada hati. Tanah sana subur maknanya tanah kamu itu akan subur dengan baca zikir itulah. Ini tak baca zikir itu, tak baca zikir tak subur lah. Tak subur naik kabur lah. Mata pun naik kabur, pemikiran naik kabur. Kalau subur, mata subur, pikiran subur, hai, maju jaya cemerlang. Nah itu Isra wal Mi'raj yang kita bahas malam ini. Sekurang-kurangnya kalaulah kita tidak ada zikir apa-apa, amalkan zikir itu. Zikir baqiyatus salihat. Berhubung zikir itu dengan semua yang Nabi jumpa 104.000 ya, waktu Nabi imam di Baitul Maqdis ya, sampai kan imam mengimamkan belakang 104.000 para nabi, dia menjadi imam. Maka zikir itu ulama himpunkan namanya baqiyatus salihat. Orang yang mengamalkan zikir itu seolah dia berhimpun dengan semua anbiya, auliya, siddiqin, syuhada, wassalihin. Maka bila dia berhimpun dengan orang-orang itu, maka gegaran orang-orang baik ini, dia akan mula merasai kebaikan yang aman. Sebab kita manusia ini, siapakah kawan kita, sahabat kita, itu akan mempengaruhi kita. Maka pastilah yang kita hendaknya sahabat kita itu sahabat orang yang saleh, suhbatus saleh. Sebab apa yang kita bicara dalam Isra wal Mi'raj masjid ini, semua yang kita bicara semua berhubung kait dengan saleh, bukan taleh. Taleh tak nak, yang kita nak saleh. Jadi ini pusat orang saleh. Sebab itu dalam sembahyang, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, ada berhubung dengan Isra wal Mi'raj. At-tahiyyatul mubarakah, as-salawat at-tayyibat lillah. Itu at-tahiyyatul mubarakah, as-salawat at-tayyibat lillah. Itu gabungan dengan seluruh cerita Isra wal Mi'raj dihimpunkan. At-tahiyyatul mubarakah, as-salawat at-tayyibat lillah, dihimpunkan dalam itu ma'ani bagi keseluruhan simpulan bagi Isra wal Mi'raj. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna. Salam itu, mana hakikat salam ini, orang yang membawa sejahtera, selamat sejahtera. Orang yang ada gegaran dalam jantung hatinya, selamat sejahtera, gembira, bahagia, dan aman tetap ada dalam jantung. Benih itu akan keluar bila bacaan itu dibaca. Salam. Sebab itu begitu kita baca salam lepas
Lepas kita sembahyang fardu itu kita baca 5 kali salam. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Antas salam, engkaulah zat yang salam. Beriman kita kepada yang ada itu, yang sebenar-benar ada yang salam, zat yang salam. Wa minkas salam, daripada dialah datangnya salam itu melalui Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada segala anbiya, auliya, siddiqin, syuhada, wassalihin, yang menjadi imam bagi mereka itu Muhammad Rasulullah. Minkas salam wa ilaika ya'udus salam, dan kita akan kembali kepada salam juga. Apa makna salam? Selamat sejahtera, gembira, bahagia, aman tetap. Bila sebut salam, ada makna di situ. Makna dengan makna aman tetap. Orang yang berkata salam ini berhubung dengan Islam ini, dia akan dapat hakikat aman tetap. Ini janji orang yang mengamalkan ilmu yang kita baca, paham, ingat ilmunya berrapat dengan Muhammad Rasulullah, pasti dia akan naik benih-benih yang ada kaitan dengan Islam itu. Assalam, assalam dengan makna mula dia akan naik diri yang ada pada diri itu aman tetap, gembira, bahagia, selamat sejahtera. Selamat sejahtera ini dikait dengan Islam, benda yang zahir nampak. Islam yang nampak pada zahir itu berhubungan di dalam. Itu gembira, bahagia, berhubung dengan ihsan, tasawuf. Masuk dasar bagi tasawuf itu tauhid, itu aman tetap. Iman, tauhid, aman tetap. Ihsan, ini gembira, bahagia, tasawuf. Islam, ini selamat sejahtera. Jadi Isra wal Mi'raj, peristiwa yang berlaku, amal yang kita berada setiap detik saat ini, sentiasa mengangkat diri kita. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilm darajat. Orang yang diberi ilmu, masuk pada ilmu itu tidak terlepas pada ilmu Isra wal Mi'raj. Pasti berlaku angkat, diangkat. Sebab itu orang yang ada pikirannya berhubung dengan hakikat Isra wal Mi'raj, yakni tauhid, tasawuf dan fiqh, bukan bercerai itu. Pikir, rasa, kata, buatnya. Pikiran berhubung rapat dengan tauhid, pegangan, kepercayaan, niat, kehendak. Perasaan berhubung rapat dengan pusatan tumpuan tasawuf, dan perkataan, perbuatan berhubung rapat dengan fiqh yang mencetuskan selamat sejahtera. Tasawuf mencetuskan gembira, bahagia. Tauhid mencetuskan aman tetap. Maka kalau dihimpunkan semua itu, tauhidnya mencetuskan rasa aman tetap, tasawufnya mencetuskan rasa di dalamnya itu gembira, bahagia. Fiqhnya yang dibuat mencetuskan selamat sejahtera. Dihimpunkan semua itu aman tetap, gembira, bahagia, selamat sejahtera, jadi satu kalimat sa'adah, orang yang bahagia. Terkeluarlah orang yang bahagia itu daripada syaqi, yakni sengsara. Setiap pikir manusia, setiap ada kita detik, ada saat ini, cenderung kita bukan kepada kesengsaraan, bahkan kepada kebahagiaan. Tapi naik kebahagiaan itu berhubung rapat bagaimana kita mengawas diri kita. Awas, perhati, jaga, pelihara, kawal. Ini dia panggil muraqabah. Ihsan, hakikat ihsan itu ada sudut pantauan. Muraqabah ini mengintai. Setelah kita jelas, terang, jelas, nyata pengetahuan, maka timbul kehendak. Bila timbul kehendak, kena pantau kehendak itu supaya jangan terlepas.
Terkadang kita jelas aku nak buat ibadat. Kalau tak pantau waktu nak jalan buat ibadat, kita mungkin terpesong pada lain. Sebab itu setelah terang jelas nyata pada kehendak, niat kehendak tadi mesti diikuti dengan pantau, memantau diri. Apa yang sedang kita pikirin? Apa yang sedang aku rasain? Di mana kehadiranku? Adakah masih tetap dengan dia? Ataupun sudah terlepas? Ataupun ilmu berputar di atas kepala itu, tak turun 10 inci, tak turun dalam jantung, tak turun sakit jantung. Ya. Ilmu mesti tasdiqun bil qalbi wal gharadu min at-tafakkuri ayyasul al-ilmu fi qalbihi fayujibu dhalika halan wa fi'lan fa fihi ma najatuhu wa huma min samaratil ilmi wal ilmu min samaratit tafakkur. Itu perbahasan hakikat tafakkur. Orang yang berpikir dapat hakikat pikir ini, putaran pikirnya sentiasa jadi zikir, sebab dia sudah nampak perhubungan semua dengan zat yang besar. Tidak boleh lagi terkeluar dengan zat yang maha ada itu. Maka lagi dia pikir, lagi zikir. Lagi zikir, lagi dia berfikir, maka naik dia. Ya, berlaku mi'raj lah itu. Ya, sentiasa bersentuh dia dalam sakit ke, sihat ke, baik ke, buruk. Dua keadaan yang berlawanan ini menjadi sebab musabab dia naik yang terbaik dalam dirinya. Tapi kalau pikir, rasa, kata, buatnya tidak berbetulan dengan sebenar, sehingga mencetuskan banyak ghaflah daripada banyak hadir ingat tumpu, walaupun dia berada dalam lautan nikmat, pasti dia itu baik, bukan qari. Lantaran itu ilmu yang kita baca, yang kita paham, yang kita ingat, pastikan yang kita baca paham itulah jadi ingatan kita. Jangan baca paham baca, ingat lain daripada apa yang kita baca paham. Nak pastikan ingatan yang kita ingat itu tidak lari daripada baca paham, mesti ada pantauan. Kenapa pantau? Sebab kita banyak masa kita biasa. Yang kita biasa kita jadi selesa. Yang kita selesa kita rasa. Biasa, selesa, rasa. Rasa selesa dengan kebiasaan. Kebiasaan apa? Ghaflah, lupa, lalai. Kalau itu kebiasaan kita, kalau tak pantau, terlepaslah. Ilmu diterangkan, nak angkat. Angkat apa? Angkat daripada tahap ghaflah, lupa, lalai, yakni zikir ma'a ghaflah kepada zikir ma'a yaqazah. Zikir ada dua. Satu zikir, tapi pada zahirnya zikir, batinnya ghaflah. Zikir ma'a ghaflah. Nak dibanding orang tak zikir langsung, alhamdulillah baguslah. Tapi patut kita tingkatlah. Ya. Tidak sah satu manusia yang bersedar keadaannya itu dia tidak mau buat perubahan. Melainkan dia tak sedar. Dia tak sedar tentang harga nilai mutu. Harga nilai mutu. Sama ada harga nilai mutu kebenaran ataupun harga nilai mutu kerohanian. Macam kita masuk masjid ini, yang kita bicara ini, Isra wal Mi'raj, masjid ini sendiri. Ini tempat kita tenggelam karam dengan nikmat hissi atau nikmat ma'nawi. Atau ni mana? Ini tempat ma'nawi atau hissi? Kurang jelas ya. Jangan. Ini tempat kita tenggelam karam dengan nikmat hissi atau nikmat ma'nawi. Nikmat ada dua. Satu nikmat hissi, yakni nikmat yang nampak. Satu lagi nikmat ma'nawi, tak nampak.
Ya, kalau kita keluar di sana, apa yang kita alami rasai semua dengan hawas panca indera. Panca indera berhubung dengan benda madiyah, benda yang nampak. Itu dipanggil ni'mat hissi. Di sana zon fadlah. Sebab itu bila kita keluar masjid, doa masjid, keluar masjid apa kita baca? Doa keluar masjid. Ada tak ada berhubung dengan kalimat fadlah? Min fadlika. Ya, mana di sana tempat menuntut kurnianya. Masuk masjid apa doa kita baca? Rahman. Ini wilayah rahmat. Wilayah rahmat ini berhubung rapat dengan nikmat ma'nawi, bukan nikmat nampak. Ya. Tapi kalau sudah 10 jam, 1 tahun, 20 tahun kita berlatih dengan nikmat hissi, ini tak ada ketulan, tak ada benda. Masuk sini tidur. Sebab tak dapat kita buat hubungan di antara nikmat hissi dengan ma'nawi. Sedangkan nikmat hissi itu yang kita boleh kecapi satu-satu nikmat yang nampak, berhajat kepada ma'nawi. Yang kita rasa, oh cantiknya tasbih itu, oh begitu. Itu ma'nawi atau hissi itu. Yang boleh jadi bermakna nikmat hissi itu mesti ada fungsi nikmat ma'nawi dalam diri. Sebab itu nikmat ma'nawi imam, nikmat hissi makmum. Nikmat ma'nawi ini guru besar, nikmat hissi cikgu. Bukan semua cikgu guru besar, tapi kalau semua guru besar tetap cikgu. Sebab itu orang yang dapat nikmat ma'nawi, dia dapat semua nikmat. Yang kita baca, yang kita faham, yang kita ingat dalam majlis, yang kita peringat, sehingga jadi ingat. Ingat jadi ingat apa yang kita peringat. Kalau tak ingat, kena panggil ban putih sebab dia tak ingat. Ada orang tak ingat di sini? Mesti ada ingat. Cuma soalannya ingat pada apa? Ya, sudah hampir ada 1 jam kita bercakap. Sudah 1 jam, kemana ingatan itu? Ya, kemana ingatan itu kalau tidak dipasak dalam? Itu latihan itu, fikir, mesti ada zikir. Tadi 1 jam, 1 jam. Nah, baru boleh jadi. Kalau tidak, dengar sini berputar di atas, zikir tak ada juga, tak ada. Fikir mesti bawa pada zikir. Zikir pastilah akan mencetuskan tasyakur. Kalau tidak, jadilah kita orang yang zikir ma'aflah. Kita nak jadi orang yang zikir ma'ayaqazah. Maqasid cerita peristiwa Isra wal Mi'raj, nak mengangkat orang yang ada cerita yang paham kisah Isra wal Mi'raj itu daripada keadaannya zikir ma'aflah kepada zikir ma'ayaqazah. Kalau kita dapat itu, maka hakikat Isra wal Mi'raj sudah tercapai. Mungkin sekadar itu. Jika ada soalan yang perlu dijawab, sila soal. Apa juga percakapan tadi yang kurang jelas, mudah-mudahan dapat diperjelaskan. Ya. Nikmatul hissi wa nikmatul ma'nawi. Ya. Jadi dia ada 4 asas nikmat. Nikmatul ijad, nikmatul ibad, nikmatul iman, dan nikmatul Islam. Jadi di mana nak letak hissi? Baik. Bila kita membicarakan nikmat itu, amnya dia 2, satu ma'nawi, satu hissi. Ya. Bila kita sebut ma'nawi ini berhubung rapat dengan ilmu-ilmu yang di dalam yang tidak nampak, ini berhubung dengan Islam, iman, ihsan. Ya. Adapun nikmat ijad, imdad, huda wa rasyad. Ini 3 nikmat. Ijad,
daripada tiada kepada ada. Ya, setelah kita ada, kita terus ada, ini imdad. Setelah kita terus ada, kita ada sedar. Macam orang dalam ICU, ya, dia ada, dia terus ada, tapi ada sedar tak? Dia sedar ke orang dalam ICU itu? Tak ada sedar, tapi dia ada dua tadi. Dia ada dan terus ada. Cuma huda war rasyad, ini dikaitkan huda war rasyad itu dengan sedar, nikmat sedar. Nah, itu nikmat besar itu, sedar. Tinggal lagi sedar pada apa? Sedar pada apa? Ilmu nak mengangkat sedar kita berhubung dengan yang nampak terus kepada yang tak nampak. Itu maknawi lah. Jadi tujuan hissi nak mengangkat kepada maknawi, bukan hissi untuk hissi. Ini kita berlatih berdamping dengan hissi, tapi maknawi terjadi juga. Sehingga kita jadi ketakih dengan hissi. Tak ada hissi tak boleh. Ada 100,000 dalam bank, Pak Haji penuh mulut bagi salam, Assalamualaikum. Oh, macam Pak Haji, cek tengok 100,000 baru dapat. Kalau Pak Haji besok pergi jolok tengok tinggal 100 ringgit, nak bagi salam pun mengata mulut. Maknanya kita telah terlampau terpaut, mahjub kita dengan nikmat madiyah, nikmat hissi. Tingkatkan, sebab insan itu boleh meningkat. Kalau kita lihat kucing tak boleh kata leceh lah, besok tak nak kata miau, nak kata mu, tak boleh. Lahir kucing, bau kucing, bunyi kucing, mati pun kucing, tak ada perubahan. Ya, alam nabat, alam pokok, dia hanya ada hayat, kehidupan, gerak tak ada, pilih tak ada. Kalau pokok boleh pilih, kalau kita tanam pokok durian, tak siram dia, pokok dan leceh, Tuhan disiram jarang, dia berkas keluar lari rumah sebelah, siap. Kena pergi DIY pranagari, tegut lari. Tak ada. Begitu juga haiwan, Allah bagi pada alam haiwan itu ada hidup, ada gerak, tapi pilih tak ada. Bayangkan kalau golongan haiwan kambing, itik, ayam itu mereka ada pilih. Dan leceh manusia, baik kita masuk dalam pula berpakat mereka itu hasia, jenuh berperang pula. Tapi tidak, Allah tidak bagi pada alam haiwan itu iradah, pilih tak ada. Tapi alam insan, dia bagi hayat, hidup, dia bagi gerak dan diam, dan dia bagi pilih. Maka dengan pilih itulah manusia boleh meningkat, maju, jaya, cemerlang, boleh pilih. Atau nak pilih, mundur, gagal, malam. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada aduka ma baina jambai. Awas, perhati, jaga, pelihara, kawalah musuh yang paling musuh bagi kamu, bagi kita. Apa? Ma baina jambai, di antara dua tepi kamu, satu tepi, dua tepi, kamulah, yakni pikiran kamu, rasa kamu, kata buat kamu yang kamu sudah biasa, selesa, rasa selesa dengan kebiasaan kamu yang mencetuskan ghaflah, lupa lalai. Diberikan pikir, rasa, kata kekuat itu supaya kamu cetuskan, hadir, ingat, tumpuh. Apa yang susahnya kalau semua yang ada tidak terlepas daripada qabdahnya? Ilmu dah terang. Tinggal lagi bila ilmu terang, dia pergi buat benda lain. Maknanya manusia bila dia ada ilmu, dia mengajar akal mengetahui apa yang patut diketahui, tapi dia tidak mengajar tubuh merasai apa yang akal tahu. Tahu pada akal, rasa pada tubuh. Jangan hanya mengajar akal mengetahui, tapi tidak mengajar tubuh merasai apa yang akal tahu. Maka berlakulah pati pembangkang di dalam.
Akal tahu banyak, tubuh tak rasa. Akal semayang bagus, tubuh kau masuk sedikit cepat keluarlah. Suara apa itu? Itu suara adat kebiasaan diri. Tabiat kita sudah mengharungi di dalam itu. Suara-suara yang sufla, bukan suara yang ulia. Sedangkan pengajian kita yang kita terang ini, sepatutnya kita semua ada suara ulia. Sebab pengajian kita bermerapat dengan malaki dan rabbani, bukan nafsani syaitani. Nafsani syaitani tidak ada jalan padanya. Tapi tak naik juga suara itu. Maknanya, buktinya kita banyak masa off lah. Nak pecah itulah. Nak pecah itu kita buat misal. Kalau kita tengok jam, kalau jam ada 1, 2, 3, 4, kita buat nombor jam itu 24 jam. 1 jam itu 1 kotak. 24 jam, 24 kotak. Kalau kita dapati diri kita banyak masa off lah, lupa lalai, taruh warna merah, kotak merah. Kalau kita dapati diri kita banyak hadir ingat tubuh, taruh warna hijau. Agak-agak lah, merah banyak, hijau banyak. Itu nak tangkap dirilah. Kalau nak baiki, bagi mereka yang berkehendak betul, dia akan bersungguh-sungguh lah. Tapi manusia tidak. Manusia ini apa yang dia biasa selesa, apa dia selesa dia rasa selesa dengan kebiasaannya itu. Nak ubah itu dia dapati suka. Melainkan berlaku sesuatu yang luar biasa, umpama sakit yang teruk menyebabkan dia tidak boleh berkelakuan yang biasa. Maka sakit itu memaksa dia berkelakuan luar biasa. Barulah orang macam ni kita jumpa di hospital lah. Biasanya pergi jumpa dia, kalau kita cakap ketika itu sikit sensitif, silap-silap dia nasihat kita pula. Sebab dia sudah adat kebiasaannya sudah tak boleh pakai, dia kena berubah luar biasa. Baru ada perubahan. Soalannya, kalau kita belum berubah hal keadaan sihat walafiat, kenapa tidak berubah? Kenapa mesti tunggu waktu sakit dan merana baru nak berubah? Sedangkan kita boleh, cuma sukar sedikit nak pecah tabiat itu. Tapi bukan tidak boleh. Itu terpulanglah pada diri masing-masing yang sudah baca, faham, ingat ilmu. Yang apa dia baca, faham, ingat itu jadi kehendak yang kuat. Sehingga kehendak yang kuat itu memecah adat kebiasaannya. Kalau kehendak tidak cukup kuat kapasitinya, maka adat kebiasaan itu mencengkam dirinya. Jadi pastikan kehendak itu kapasitinya mesti kuat. Barulah dia dapat jadi imam bagi adat kebiasaan. Diri yang lama, diri yang baru yang kita nak bina. Diri yang lama itu pikir, rasa, kata, buat yang lama. Diri yang baru yang kita dapat ilmu ini, diri yang pikir, rasa, kata, buat yang nak menegakkan diri yang ada yaqazah, bukan ghaflah. Mesti jelas diri mana yang sedang kita tegak ini. Ya, maka kembali pada soalan tadi, nikmat hissi, nikmat manawi, hissi dan maknawi menjadi iman. Walau bagaimana sekalipun, ya. Sebab itu kalau kita buat misal, katalah ini cincin berlian. Cincin berlian. Tentulah cincin ini ada harga, ada nilai, ada mutu. Ya. Tapi kalau dibanding dengan jari, mana lebih berharga? Tentulah jari berharga. Jadi ini dikait dengan nikmat imdad, ijad. Maka sebab itu dalam ilmu tauhid, bila kita bicara ilmu tauhid, dia bicara di sana istighna, iftiqar. Bila bicara iftiqar, maka dibahas di sana al-iftiqar ila Allah Ta'ala litakhsis. Ini isyarat daripada ni'matul huda wa rasyad. Al-iftiqar ila Allah Ta'ala lil ijad. Ini ni'matul ijad lah. Al-iftiqar ila Allah Ta'ala
li izalatin naqais. Ini ni'matul imdad. Maka tiga-tiga nikmat ini berhubung terus dengan af'alnya. Tidak ada campur tangan ikhtiar kita. Ada kita, terus ada kita, ada sedar ini mutlak af'alnya. Ini tempat zikir lah. Orang yang nak berzikir masuk dalam, dia akan duduk senyap sampai lazimkan hatta tamtazija ma'a ma'na bilahmihi wa damihi, bercampur darah dagingnya, mustahdiran limahtawat alaihi min aqaidil iman hatta tamtazija, sehingga bercampur ma'ani tauhid itu dengan darah dagingnya. Bila bercampur ma'ani tauhid, dia dengar, dia pandang, tak boleh lihat yang lain dah. Dia akan nampak hakikat tauhid. Kita sebelum jadi itu kena berlatih sedikit demi sedikit. Ilmu itu dasar yang pertama. Setelah ada ilmu, amal apa yang ilmu itu menerangkan pada kita. Sebab itu kita sebutkan tadi riwayah, dirayah, riayah, baca, faham, ingat. Bila gabung ini jadi amal. Bila kita tengok satu orang beramal itu, dalam amal itu ada baca, faham, ingat. Bila sudah amal, mesti ada satu lagi, ikhlas sepenuh hati. Itu pun tak cukup, mesti ada satu lagi, berbetulan dengan sebenarnya. Itu keenam. Yang ketujuh, melengkapi orang yang beramal itu ialah hadir hati serta berkekalan apa juga hal keadaan sekalipun. Ini 7. Baca, faham, ingat, amalkan, ikhlas sepenuh hati, berbetulan dengan sebenarnya, hadir hati serta berkekalan apa juga hal keadaan sekalipun. Hal ini terbagi 2, hal susah, hal senang, hal sakit, hal sihat, hal dapat, hal tak dapat, hal baik, buruk, puji, keji, manis, pahit. 2 yang berlawanan ini tetap hadir. Jangan lepas kehadiran dengan Tuhan. Itu nekat yang putus, baru dia akan jadi. Itu 7 kalimat rahsia apa yang kita belajar pada malam ini. Baca, faham, ingat, amalkan, ikhlas sepenuh hati, berbetulan dengan sebenarnya, hadir hati serta berkekalan apa juga hal keadaan. Maknanya mulanya baca, akhirnya hadir hati. Karena tujuan baca Iqra supaya hadir hati, bukan offline. Masing-masing boleh periksa, aku dah baca bertahun dah, hadir atau tidak. Kalau tak hadir, apa yang kau buat? Cepat usahakan. Tak perlu ilmu, tak perlu banyak, sedikit yang kau ada buat. Teori, make it to your practical. Yes, we've been loading down with all this information, too much data, but you are not connected. You overload with information and you get lost with that. Yes, we don't want that. Kita naknya sedikit ilmu yang kita ada itu, ada rasa perhubungan dalam itu. Ya, jelas ya. Terjawab soalan itu. Ada soalan yang lain lagi? Ya. Baik, kita semayang pada zahir dan semayang pada batin. Tapi batinnya kita tak rasa. Yang kita rasa hanya semayang pada zahir. Kita dapat buatlah, dapat batin yang tidak nampak ni. Ya, yang aku boleh buat datang sini ambil wudu. Allah, Bismillah, qauli dan fi'li. Bagian qalbi ini hanyut merata, tak tahulah. Ya, kalau begitu kita jawab
tumpu kepada apa yang kita ada dan hargai benda itu. Katalah kita dapat semayang pada Zuhir, hargai, aku dapat buat pada Zuhir. Tumpu di situ. Jangan tumpu pada apa yang kamu tiada. Apa yang kamu ada akan hilang juga. Tumpu pada apa yang kamu ada, apa yang tiada akan datang. Itu kaidah. So, pay attention to what you have, for what you don't have will come to you. If you pay attention to what you don't have, what you have will leave you to. Be smart. Look at what you have and place your attention there and uprise your appreciation. Be grateful. Lama-lama dia naiklah kosong itu. Jelas. Pay attention what you have. Don't place your attention what you don't have. Yes? Even little that you have, appreciate it. Value it. And with that, it grows. Yes? Where you place your attention, energy flow. Where you place your attention, you uprise your energy. You uprise your ruhani. Your strength is where you place your attention. And before attention, intention. So you have three: intention, attention, articulation, action. So intention is tawheed, attention tasawwuf, articulation action fiqh. Combine the three knowledge. Yes, you will be success. Surely, no doubt. Compare. Otherwise, God Almighty will not call us to come here. His big house, His big palace. Yes, the Sultan is waiting to give. We should come here with adab, be happy with the Sultan. Yes. Jawab soalan. Minta maaf cakap orang putih nanti. Nampak mata dia kecil, cakap orang putih itu buka agak sikit. Ya. Ada soalan yang lain lagi? Ya. Yes. وقال تعالى ومن أعرض عن ذكري فقد له شيطان فهو قرين. ما مقصود الآية؟ Karena itu bila mana kita terang dah tadi, bila satu manusia itu tidak ada kehadiran itu, maka disitulah dia diikat oleh syaitan. Macam kita kata tadi dalam hadis, bila anak Adam tidur, dia diikat dengan 3 ikatan. Ikatan pertama dapat diuraikan itu dengan hadir ingat tumpu, yakni dengan doa. Ini hakikat ilmu tauhid. Ikatan yang kedua, dia dapat huraikan daripada ikatan syaitan itu dengan mengambil wudu. Ini isyarat ilmu tasawuf bersih. Tasawuf ini membersihkan jiwa raganya. Dan ikatan yang ketiga dapat dilepaskan dengan dia menunaikan sembahyang. Ini isyarat ilmu fiqh. Jadi kalau satu manusia ada 3 ilmu itu, maknanya bila sebut zikir, maknanya tauhid, tasawuf, fiqh. Fikir, rasa, kata buat, gabung, jangan pisahkan. Nah, itu mana ilmu dan zikir. Bukan zikir sahaja, bukan ilmu sahaja. Mesti digabungkan ilmu dan zikir. Bila digabungkan itu, jadilah insan itu maju, jaya cemerlang, bersatu teguh kuat kukuh, bukan lagi bercara roboh lemah lumpuh. Mana pikir rasa kata buatnya yang sentiasa membawa kepada jamaah, bukan furqah. Kita ahlus sunnah wal jamaah, bukan ahlul bid'ah wal furqah. Bila sebut ahlus sunnah wal jamaah, jamaah itu maknanya manusia yang pikir rasa kata kuatnya sentiasa membawa kepada bersatu teguh kuat kukuh, bukan pikir rasa kata buatnya membawa bicara roboh lemah lumpuh dirinya, keluarganya, masyarakatnya,
negaranya alam sejagat. Bahkan manusia Ahlus Sunnah wal Jamaah di mana saja, kemana saja dia pergi, pikir, rasa, kata buatnya membawa kepada bersatu teguh, kuat kukuh, bertahap individu, keluarga, masyarakat, negara, alam sejagat. Itu yang kita baca ingat dalam ayat itu. Dia kuat kukuh, bukan lemah lumpuh. Ya, Masya Allah. Terjawab? Alhamdulillah. Ya, Rusman ada soalan? Ada? Yes. Bagaimana? Bagaimana nak menguatkan nur tauhid? Nur tauhid, ya. Bagaimana kita nak kita nak kuatkan nur, pancaran nur tauhid? Terpancarnya nur tauhid itu bermula daripada pikiran tauhid lah. Ya, manusia itu pikir. Apa yang kita pikir setiap detik saat? Adakah pikiran kita itu berhubung rapat dengan tauhid, yakni nur tauhid? Ataupun pikiran kita berhubung rapat dengan zulumat ghairu tauhid? Pikir luas saja. Pikir yang ada hubung kait dengan tauhid, atau pikir yang ada hubung kait dengan mukhalafah bagi tauhid. Ini mensyarikatkan hakikat tauhid itu. Tauhid ini pikiran nak buat jadi satu. Pikiran yang sampai pada satu, esa, bukan dua, bukan tiga. Ya, bila ada satu itu cahaya lah itu. Ya, yang jadi kita tak dapat cahaya itu, kita masih lagi belum sampai kepada pemikiran keesaan. Ya, macam kita tengok baju. Kalau kita pergi kalau kita nak buat baju umpamanya, sebelum kita buat baju kita pergi kedai kain, kita beli kain, maka kita buat baju, gunting buat baju. Bila kita tengok baju itu, dah lupa kain, ingat baju. Sedangkan bila kain kita beli itu, sebelum kain itu benang, sebelum benang itu kapas, sebelum kapas itu biji kapas, sebelum biji kapas pokok kapas. Hanya semua satu. Jadi kita tengok kain baju itu, ada kain tak, ada benang tak, ada kapas tak, ada pokok kapas tak. Banyak itu, tapi walaupun banyak satu. Begitu tauhid, dia tengok yang banyak ini syuhudul kasrah, nampak wahdah. Itu orang ada hakikat tauhid, dia tidak terhijab lagi, sebab pikirannya sudah sampai kepada kesedaran itu. Kita ini belum lagi, masih ada kecelaruan. Ya, walaupun kita tahu dengan penjelasan ini cerahlah sekejap. Bila Tuan Syekh bagi penerangan itu jadi macam flashlight, nampak terangnya. Nanti Tuan Syekh 10 langkah, dia 10 langkah, masuk balik lorong gelap dia. Sebab itu jadi kebiasaannya. Ya, jadi kita nak sedikit demi sedikit tarik. Lebih-lebih lagi barakah bagi Isra wal Mi'raj penerangan kita malam ini, dengan Rajabnya menuju pada Sya'ban, Ramadan akan sampai. Ini bulan nur tauhid. Ya, jadi amal kita sebagai orang Muslim, apa juga yang kita buat, tidak terkeluar sama sekali daripada amal nur, bukan zulumat. Ya, kalau disoal bagaimana dapat pikiran yang ada nur tauhid, pastikan pikiran itu tidak terkeluar daripada tauhid. Pasti nur tauhid. Ya, dan memang pikiran yang sebenar-benarnya, engkau pikirlah bagaimanapun tidak boleh keluar daripada tauhid. Macam kita kata kita berada dalam masjid ini. Ya, ada sesuatu yang ada dalam masjid ini bukan masjid. Tikar, masjid. Kipas, masjid. Apa lagi? Itu benteng itu, masjid. Apa yang tak masjid? Pintu, masjid. Apa lagi? Speaker ini, speaker masjid juga. Parking dekat luar, tandas, masjid. Kalau tiba-tiba tikus keluar dari situ, masjid juga. Ada yang tak masjid? Ada. Begitulah orang yang ada tauhid.
Mana satu yang ada yang tidak boleh kita hitung kira terkeluar daripada perbuatannya? Ada. Semacam nak mampu kita lihat masjid, tidak ada yang tidak masjid, semua masjid. Kita sepatutnya mampu. Bila lihat makhluk, tidak ada yang makhluk itu yang terputus dengan Khalik. Mesti begitu. Ini kita tak latih. Tahu banyak, tapi amalnya sedikit. Ya, tahu banyak, tapi muqaranah waktu penyaksian itu tidak disertakan ma'ani tauhid. Jadi sebab itu, jadilah kita orang yang sentiasa berzikir. Dan waktu baik untuk kita zikir sebelum tidur dan bangun tidur. Sebab dua waktu ini, gelombang pemikiran yang berhubung dengan alam nampak syahadah ini, dia mula turun. Waktu itu kalau kita zikir, dia mudah masuk dalam jantung. Kalau zikir masuk dalam jantung, kesannya luar biasa. Waktu nak tidur, itu waktu keemasan, banyakkan zikir. Nanti bila kita bangun, celek-celek mata, jangan pergi cari handphone pula. Celek-celek mata. Media itu yang dicari. Sebelum media itu, media kamu dengan Rasul. Rasul itu mediator between you and Allah. That's our real media. Media itu media di mana? Satu itu yang menyampaikan kepada sesuatu. Itu Rasul. Sekarang media kita bukan Rasul lagi. Sudah digilas oleh media fake, not the truth media. Yeah, we have the real media, Muhammad Rasulullah. Our media is all the anbiya, awliya, siddiqin, syuhada, wassalihin. Macam Isra wal Mi'raj tadi, bila berlakunya peristiwa sedih pada Nabi itu, apa dia bawanya? Jumpa orang saleh, orang saleh. Orang saleh, orang saleh. Sampai di Baitul Maqdis, siapa yang Rasul jumpa? Orang saleh, orang saleh. Naik di langit, orang saleh, orang saleh. Suhbatus saleh, mesti berhubung dengan orang saleh. Disitulah jangkitan rohani akan berlaku. Jangan jauh dengan orang-orang saleh. Ya, semacam mana kita belajar tentang Isra wal Mi'raj, berhubung Nabi diangkat kepada orang saleh, bukan orang saleh. Sebab itulah kata ulama, pertamanya bila kita ada ini mestilah suhbatus saleh, bukan suhbatul taleh. Perhubungan kita masjid ini hakikatan saleh, bukan taleh. Sehingga siapa saja masuk dalam masjid ini beradab dia. Sehingga sebelum masuk pun kena ambil wudu dulu. Wah, ini murabbi hebat ini masjid ini. Sergam sentiasa menghadap kiblat. Ini wali ini. Ya, kita masuk ke wah. Kita terasa bendungan masjid itu, tempat sujud. Ya. Tertegaknya tempat sujud itu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ada hubungan rabitah, tambatan kasih sayang, nisbah hub, kasih kita. Bila kita pandang itu pandang hub, pandang kasih. Sebab apa kita pandang kasih? Bila kita sebut rukun iman atau tauhid, ini ilmu untuk kenal kekasih. Tasawuf ini ilmu untuk ingat kekasih. PK ini ilmu untuk luah kepada kekasih. Tiga-tiganya itu berkenaan dengan kekasih. Tahu kekasih, tauhid. Ingat kekasih, tasawuf. Luahan kekasih, PK. Tak jadi kekasih lagi ke? Semua ilmu tentang kekasih, mana dia buat benda lain. Maknanya kita melihat persangkaan-persangkaan wahmiyah. Wahmiyah, persangkaan-persangkaan benda lain. Tak ada kena mengena dengan apa yang kita baca faham ingat itu. Kita buat cerita lain. Tak jadilah. Ya, nak jadi, tahu nak jadi ataupun tahu nak tahu.
Kita ini banyak tahu nak tahu, bukan tahu nak jadi. Jangan jadi orang itu. Yes, from knowing to be, not from knowing to knowing, you become annoying. Yes. Daripada tahu kepada jadi apa yang kita tahu. Bukan tahu nak tahu. Tahu nak tahu tak mau. Tahu buat kek, mana keknya? Dah 1 tahun belajar. Nantilah dulu. Tak ada. Yang kita nak, walaupun sedikit malam ini kita tahu. Jadi terus, jangan tunggu. Masa ke masa. Tak tahu bila Allah panggil kita. Peluang setiap detik saat. Al-insan sama. Faja'lah ta'ah. Jadikanlah dalam saat itu ta'ah. Jangan jadi yang lain lagi. Ya, insan itu saat. Hargai satu saat itu. Man lam yashkurillah lam yashkuril. Man lam yashkuril nas lam yashkurillah. Man lam yashkuril qalil lam yashkuril kathir. Syukur bermula dengan qalil. Qalil satu saat itu. Ya, dalam satu saat engkau tidak tahu bagaimana nak mensyukuri satu saat, maka bila bakal dapat kita mensyukuri yang banyak. Sedangkan yang banyak itu jadi daripada yang sedikit. Boleh ada yang banyak tanpa yang sedikit? Tak boleh. Boleh ada satu hari tanpa satu saat? Boleh. Jangan tidak menghargai satu saat itu. Ya. Ada apa lagi soalannya? Terjawab soalan itu. Ya. Selawat tadi ya, tunjuk lagi. Ya, jawab. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin Sayyidis syakirin wal hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini salawat berhubung dengan salawat syukur. Sebab Nabi ini dia Sayyidis syakirin wal hamidin. Kita nak dapatkan rohani syukur, bacakan salawat itu digabungkan dengan zikir tadi, baqiyatus salihat. Tanah dalam tubuhnya pula dia akan naik. Baca 10 kali sekurang-kurang. Ya, kalau 10 banyak sangat tongsi, baca 5. 5 pun banyak, baca 3. 3 banyak sangat tongsi, banyak 1. Buat tiap waktu baca sekali. 5 waktu 5 kali. Akan banyak. Ya. Kalau 1 pun banyak juga, tak ada dah. Kita nak jaga apa lagi? Tidak ada lebih pada itu. Kurang pada itu tak ada. Ya. Wah, ini barakah bagi Isra Mi'raj ini. Kita dapat satu amalan. Ya, semua orang boleh amalkan. Astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidis syakirin wal hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Buat itu 10 kali. Itu kira sekali. Buat 10. Dah cukup 10, baca doa. Allahumma ja'alna minasy syakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minasy syakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minasy syakirin birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Itu doa dia. Baca 10 kali satu hari. Tengok nanti sudah mula selera terbuka. Dulu kita rasa
malas ada juga, ya rajin pun ada juga, mencampur nasi campur pula. Ya, bila sudah baca zikir doa ini, malah malas ada. Ya, tengok masjid, Allah, teringin nak masuk nak sujud, selera dia sudah terbuka, miftah sudah terbuka, ma'ani tauhid tasawuf pekah itu menyebabkan tanah itu subur lah itu. Nah, itu Nabi Allah pesan tanah sana subur. Mana kalau kita nak menyuburkan tanah diri itu, banyakkan zikir baqiyatus salihat, jangan tinggal. Nah, sebab itu tadi lepas maghrib kan kita baca sekali sekurang-kurangnya. Nah, kalau waktu malam buat banyak lagi, kalau rajin. Tapi sekurang-kurangnya jangan lepas. Pagi salam baca segitu, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidis syakirin wal hamidin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna minasy syakirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minasy syakirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minasy syakirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amalkan doa itu, jangan putus ya. Baca tiap-tiap waktu, zuhur, asar, maghrib, isya. Amalan baqiyatus salihat jangan tinggal ya. Insyaallah mudah-mudahan dirahmati Allah, dapat nikmatnya, takrimatan wa maghfiratannya, amin ya rabbal alamin. Ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimin fi jahi sayyidil anbiya wal mursalin wa awliya'illahi salihin, amin amin amin. Nafa'ana Allah bi wa iyyakum kama nafa'a bi asmi annahu jawadun karim. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhil karim was sababan li fawzi bi jannatin na'im, amin. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وأهله. Subhanallah. Insyaallah kita sembahyang sunat dulu, untuk kita sembahyang fardu. Yang belum ada wudu boleh sempat ambil wudu, yang sudah ada wudu dan sembahyang sunat 2 rakaat atau 4 rakaat berdoa, kita boleh sujud insyaallah. Baik.